bebe, yeah, bebe. Kaway. Hello, vlog. Pag-vlog kami ni shoutout ni Numar Imata. Driver akong pugi. Yan o. Mga smooth na drive lang ba? Kambyong lang, smooth. Makikaon! Kaya guys, kami guys, mga driver, kasi nung Marimata, hindi babaero yan. Kita mo yung standard mo yan, marami babae. Wala. May barili ah. Disco pala sa baba. Bista pre. Hala guys, bista pala guys oh. Iwan na namin to si Nuga Eric dito guys. Balikan namin to bukas. Fiesta! Uy, ay, Ay, may sabi? ay. Sabi ko guys oh. Wala talagang ito, magandang babae. Yun oh. Ganyan mo, kaya maganda ko eh. Pag ka na sumobsob, lapas ka dyan. Sumobsob ka, lapas ka dyan. Pre, Hawakan kita. Imata Numar. Hawakan kita, hawakan. Ayusan mo lang magpreno pre ha.